si Pedra nangaligo sa dakong sapa, naagian og dakong baha, nangaanod wa nay sinina. Si Pedro mayong molangoy, si Pedra ang makaluluoy, mayugani kay nakagunit si Pedra ni Pedro. Idagsa sila sa pulo, naway tao nga nagpuyo, way makaon, way mainom, pulos bato o way tanom. Si Pedra masolog-on, si Pedro mapahiyomon, kay niabot nung higayon sa honeymoon nga talagsaon. Panggutong na silang duha, wanay lami ang romansa, nang laom ng ilang mata, ang dunggan nila nipis na. Nagjuwit sila paghilak, apan way luhang nangatagap, ni hukom na lang sila nga maghikom silang duha. Apan unsa pangitapua, may submarino nito nga, nagdali sila pagsaka sa baba nga naganga. Pag abot nila sa sulod, nang hilag na po sila, kay ang ilang nasudlan, baba man sa balyena, dili di ay submarino, isda nga dakong mata, si Pedro og si Pedra dito po sa balyena.